بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم, мехкахой. Мехкахой, вайна юкъе, къаман юкъе цхьацца йоахараши, мотт беттараши дукха хилча, наха юкъе халахетараш отт, наха юкъе цатоам боал. ТӀаккха из йоахари мотт бувцари, из адамий къонахчал гӀулакх дац. Но хӀанз тахан, бакъдар аьлча, вайна юкъе наха дика къонахий ба моцалга бола нах тахан цхьацца хьагучабувлаш латт. Из, алхьамдулиллахӀ, Даьла къахетам ба нах хьагучабалар. Хьагучабалар доккха хӀама да. ХӀана аьлча, тӀехьарча заман чухь бакълувчоа тӀехьа цаӀ мара хургвац, из тешаме хургвац, харцлувчоа тӀехьа эзар хургва яхад. Из зама ер, бакъдар аьлча, укхаза ма валлахӀи, из зама хилалехьа пайхамара, Даьла салам-моаршал хилда цунна, дукха доацараш дукха дийцад. Но тахан къаман юкъе валлахӀи ший адам, 15-ра ваьнна адам, сакхетам хила везаш ма вий, ший къаман валлахӀи бала болаш вола саг, валлахӀи бакъдар ха безам болча сага бакъдар ха моттиг я шоана. ХӀана аьлча харцдар шоана дезаш дале, харцдар лехаш дале, харцдар да шоана, бакъдар ха безам болаш дале, бакъдар да шоана. Оаха тахан дувцаш дола къамаьл, оаха, е, бакъдар аьлча, барт безаш а, барт бахьан долаш а яхаш цхьа къамаьлаш да тхона хьахулаш дукха а. ХӀана аьлча тха юртара нах ба, бала болаш, бала ба, бакъда, Даьла везар оаха дӀааьннад, цу мел болча нахал чӀоагӀа из барт хилар дезаш ма да тхо. ДӀааьннар дӀакхеташ боацаш бола нах бий, из тамашийна хӀама ду аз. Хьажал, оаха хӀанз а йоах, оаха яь пресс-конференци яьй фи Народном совете дукха йоацаш. Из пресс-конференци оаха сагах хӀама ала хала да, хӀама ала безам болаш хиннадац, е ала оамал хиннаяц. Къайла дувцаш цхьа оамал яц цкъа гуча а барка. Оаха къамаьл из пресс-конференци яьй, цкъа латта укх мехка къаман тхоаш цу Малсаг ва яхача къонаха тӀехьара совет тайпай царна раьза доацаш тхоаш хьакъастари, е Народный совет хьаяра бахьан мехка дӀаала дезаш дар, дӀаала даргдоацаш дар. Цудухьа из бахьан долаш яьй пресс-конференци. ХӀана аьлча, ца аьлча, укх мехка мел волча саго тхо кхоана бехк боаккхаргбар, баьккхача нийса хургбар. Оаха хьалха а яхад, хӀанз а йоах. Е Малсаг вале, е бе вац, малагӀа вале, укх къаман гӀалгӀашта юкъе, бусалба наха юкъе вар саг. Хьал, тхоашта даьча халахетара тхо шек дӀадац, цунах къа де да, къам бахьан долаш да, барт бахьан долаш да. Сага даьннача гӀалатах, 10 гӀалат даьннад аьнна, 100 гӀалат даьннад аьнна, цу сагацара барт бохаргба яхар дац, барт бохаргбац, цун кхоллар тӀакховр дац, цига хӀама дац. Опять же, гӀалаташ даьннад аьнна, цунах хӀама дац, цунах, цунца моттигал ца лоацаш, укхаза гӀалат даьннад, тха воша оалаш, хьанийсвергва, хьанийсвеш хьадаьхкад, хьадоагӀаш да. Единственное, оаха аьннадар фуд, цкъа аьлча, шозза аьлча, кхозза аьлча, укх кхаь бетта аьлча, бӀаргаш гуш, укх къаман боккха тийша болх, предательски тийша болх къаман хьабеш латтача мешке, тийша болх беш латташ ва хьо, укхаза Малсаг, хьо ва хьона тийша болх беш латтар. Хьо уже хьо Малсаг вац, хьо председатель тайпового совета ва хьо, цудухьа къаман яхаш ма йий тайповый совет, тайповый совета хьо председатель вале, Ӏа беш бола тийша болх, берригаш къаман бола тийша болх аьнна, кхозза аьннад, иттазза аьннад, из бӀаь вагӀа саг вагӀаш, тайповый совет ма вола сагага аьннад, да. Укхунца ала хӀама долаш дац, е зӀамсаг тхона дукха везаш хиннав. Но хӀанз е митинг йолаеннача хана укхунга хьагучадоалаш дола хӀама, боккха тийша болх хьабеш воаллар, Даьла ший духьа укхунга раьза дац тхо аьннад. Из, масала, оаха дукха хӀама дӀааьнна долаш хьа, цун тӀехьа дӀаяхар дӀакхета ца деш, цун тӀехьа кулгаш хьалъайдеш багӀаш болча из тайповый совет хилара, шо гаргара нах да, вай довзаш да, Даьла къиношта шоана юкъе болх бе йиш йолаш тхо-м дац, тхо арадовргда укх юкъера, кхоана тхона Дала бехк боаккхаргба къематдийнахьа, мехко бехк боаккхаргба аьнна, цу юкъе арадаьннад. Цудухьа хӀанз тхо нах ба, тхо волча укхаза дукха нах баьхкаб, юртара нах баьхкаб, барт ба болар воаш. Аз дӀааьнначох кхеташ дийца шо яхаш. Тхоашта даьча халахетара къинтӀера даьннад, къинтӀера дергда, Даьла духьа дергда. ГӀалат даьннад аьнна, эгӀазло моастагӀал дергдац, къинтӀера дергда. Къаман беш тийша болх къинтӀера дала оаш яхе, мехко яхе, дергда къинтӀера. Даь яхар оаха. Ца яхе хӀаьта, Малсага хӀанз Ӏохайна яь цхьа ролик я, эсала къонахчо йита йодача сесаго деш дола къамаьл да цо дер хӀанз. Малсаг, хьо къонах вале, хьо валлахӀи, короче, председатель совета тайпа яхаш ма вий хьо, хьо адам дале, оаха фи дӀакхайка объявлени ю хьа латташ, мехка ховш. Укх мехка мел волча тайповый совет хьайоалае, хьай безам бола молла хьавоалаве, хьай безам бола саг хьавоалаве. ТӀаккха цхьа бесар мехко, укх мехка юкъе дӀа хул ма хулий цхьа. Тахан гударг Ӏохайийра, цу гударгах герой хьа йиш йолаш вай, тахан йоацаш средства массовой информации интернета чу. Интернета чу дукха Ӏаьдало тийша болх беш, ахча телаш яхаш, троллераш, йовсараш, укх къаман зуламе чукхайса. ТӀаккха фи не то что гударга, тахан моастагӀа волча герой веш, герой волча моастагӀа векъе хьабоагӀаш ба уж. Къаман бакълуш, 30 шера хьавоагӀаш ва со-м, Нах шоай балха бахьан долаш йоах, балха бахьан долаш. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, ер республика кхеллача денз, е кхеллача дийнахьа денз, любой балха ваха бийша волаш ма хиннав со, балха ваха ма вац со, балха ваха лаьрхӀа ма хиннавац со, балха гӀоргволаш ма вац со, болх беш ма вац со, Ӏаьдала балха ваха лаьрхӀа ма вац со. Уж къамаьл ма дувцаш, кхал ма йоацаш йовсараш я шо. Шоана ца яц мишта да, цхьа из да шоана. Шоана гӀалата, хӀанз аз вторник, шинарча дийнахьа, 2 сахьат даьлча хьатӀабех, укх мехка ма волча, бала долаш ма вола саг. Арадоаккхаргдац вай, цхьаькха ваха мел саг, гӀазкхий Ӏаьдала къамаьл деш ваха, из да, адам доацача адама къамаьл да аз. Хьанна вайна хьажа отчёт луш ваха, сенна дувц аз гӀазкхий къамаьл? ГӀалгӀа веций хьо, мичара вийна хьо ва? Цудухьа бала ма волча сага 2 сахьат даьлча шинарча дийнахьа хьабех, укхаза любой хӀама жоп лургда, къамо яхар хьадергда, харц вар харц вар, бакъ вар бакъ дӀакъоастаргда вай, любой камераш хьаоттаяь. Всё, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва